Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Segala puji syukur bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, siang hari ini Allah beri kita taufik hidayah sehingga kita mampu melakukan amal saleh, taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengerjakan perintahnya. Mudah-mudahan kita senantiasa berada dalam taufik hidayah Allah sehingga kita menjadi hamba yang taat, mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah siang hari ini kita ditakdirkan oleh Allah kita berada di tempat yang mulia, dalam rangka yang mulia. Semoga Allah memuliakan kita. Ini ceramah agama ataupun sedikit mau'izah sebelum salat zuhur. Ini merupakan salah satu yang luar biasa, karena ini berarti kita sebelum semayang ini kita ngaji dulu, kita dengar nasihat dulu. Maka saya teringat ada cerita di dalam Sahih Muslim, sebuah hadis. Rasulullah bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Rasulullah bahwa Allah itu ada memiliki malaikat, yang malaikat ini di dunia ini tugasnya berkeliling. Jadi dia terbang melewati malaikat. Apa kerjanya? Kerja malaikat ini mencari tempat yang di situ disebutkan Allah. Ya, ini bisa kita pahami, yaitu bahwa tempat ini majlis zikir, majlis ilmu, tempat dibacakan Al-Quran, tempat kita berzikir bersama. Maka dalam Sahih Muslim itu kalau dia buat judul hadis ini adalah fadilah berkumpul membaca Al-Quran dan zikir. Maka hadis ini selain daripada menjelaskan fadilah, juga sebagai dalil bahwa zikir bersama itu besar fadilahnya, bahwa zikir bersama itu sangat luar biasa fadilahnya. Jadi kata Rasulullah, malaikat ini berkeliling. Di saat malaikat ini menemukan sebuah tempat yang di situ majlis zikir ataupun majlis ilmu, maka malaikat ini singgah duduk di dalam majlis tersebut. Maka malaikat ini membentangkan sayapnya sehingga sayap tersebut memenuhi antara langit dan bumi. Setelah selesai, orang selesai majlis, orang selesai berzikir bersama, maka kita balik, malaikat ini pun kembali. Di saat kembali, Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada malaikat ini, kalau bahasa kita, kalian itu dari mana? Itu dari mana? Maka malaikat ini menjawab, kami dari tempat majlis zikir ya Allah, kami daripada tempat yang di situ dibaca Al-Quran ya Allah. Lantas malaikat ini bertanya, tetapi mereka yang ada di dalam tempat tersebut ya Allah, mereka ada memiliki permintaan, mereka meminta perlindungan daripada Engkau. Maka kata Allah, apa yang mereka minta? Ya Allah, mereka ini minta syurga dan jauh daripada api neraka. Maka kata Allah Subhanahu wa taala menjawab, ketahuilah bahwa aku telah mengampuni mereka yang hadir di tempat di situ. Aku ampuni mereka, aku beri apa yang mereka minta, dan aku jauhi mereka daripada apa yang mereka minta perlindungan. Lantas malaikat ini berkata kepada Allah, tetapi ya Allah, di dalam majlis itu ada ahli pendosa, ahli maksiat ya Allah, dan dia tidak
Dia lewat, kebetulan ketemu majlis zikir, dia singgah. Kata Allah Subhanahu wa taala, tetap orang ini aku ampuni juga. Jadi dalam arti kata apa? Kita sebelum salat, kita buat acara supaya kita mendengarkan ceramah agama. Maka ini fadilahnya bahawa Allah akan ampuni dosa kita, bahawa kita akan diberi apapun yang kita minta, dan Allah jauhkan kita daripada api neraka. Maka mudah-mudahan kita ini senantiasa berada di tempat yang di situ disebutkan nama Allah, yang di situ disebutkan nama Rasulullah SAW. Kita harus senantiasa istiqamah, duduk di dalam majlis ilmu, duduk di dalam majlis zikir, baik kita dah tahu ataupun tidak, tetapi kita mengambil fadilah daripada majlis zikir tersebut dan majlis ilmu tersebut. Saya teringat sebuah cerita. Ini cerita saya memang tidak menemukan referensi, tapi ini cerita disampaikan oleh para ulama. Jadi ada dua orang pergi ke pasar, sama-sama beli daging. Yang seorang ini sudah beli daging balik rumah, masak itu daging. Yang seorang ini sudah beli daging, pergi ke majlis ilmu, duduk di majlis ilmu, balik dari majlis ilmu baru dimasak daging ini. Lah berjam-jam ini daging dimasak-masak, tetapi tidak juga masak. Jadi dia heran apa daging ini yang salah atau kenapa. Maka orang ini cari tadi dia beli daging. Ditanya sama kawan dia beli daging ini. Daging kawan macam mana? Lah masak belum? Jangankan masak, lah habis terus. Kata gantinya. Tapi kok kenapa daging ini yang saya beli tadi tidak mau masak, padahal kita semua tempatnya serempak kita beli. Maka alhasil orang yang ini pergi ketemu tempat dia mengaji tadi, ulama tadi. Maka dia tanya, kenapa daging saya tidak masak? Apa kata para ulama ni? Tadi engkau bawa itu daging hadir di dalam majlis ilmu, sehingga di dalam majlis ilmu ini turun rahmat Allah Subhanahu wa taala jatuh pada daging ini. Maka setiap daging yang mendapat rahmat Allah di dalam majlis ilmu, dalam majlis zikir, dia akan tidak ada azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya daging tidak mau masak. Kenapa? Karena tidak mempan dibakar oleh api. Jadi alhasil apa? Kita harus senantiasa berusaha hadir di tempat majlis ilmu, harus senantiasa hadir di tempat majlis zikir untuk mengambil manfaat, barakah dan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang ada di dalam majlis ilmu tersebut. Cuman sayang kita saat ini sibuk dengan dunia. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Dunia tidak ada kesudahannya, garis finishnya